Like me. This is a review of ICT, one of the companies in the main index na I think uh, -ra din siya recently. Sumasabay siya sa rally ng PSEI and last year ko pa ito ina-analyze during that time, eh, sinasabi ko na siya, undervalued siya. Fast forward today, seems like nag all time ay yung gama Ang tanong, fairly valued pa rin ba siya? So I'm going to uh, take a look at the fundamentals of this company ending uh, third quarter and see at what price ko siya bibilhin that can give me that desired 10% year on -year equivalent capital appreciation for the next few years. This content is brought to you by the sponsors of my channel in Patreon and YouTube. Being a sponsor, get access to my personal stock research tool, including an access to my dividend retirement portfolio with monthly discussion. And if you are a sponsor and you have any stock requests, so nasa YouTube ka sponsor, you and comment down below. pag uh, sponsor ka on Patreon yung message me there or uh, comment ka sa mga monthly threads na ginagawa ko. So topic for today is ICT na I think na cover ko na to since 2022 and even last year na like kong sinasabi na I think uh, okay siya undervalued and marami siyang growth driver kasi aggressive siyang mag-expand. Fast forward today, eh, it seems like nag-all-time high siya. Kung magka-continue ba yan, uh, nakadepende na yan sa siguro performance ng company and the overall market sentiment. So here's some article of ICTN. and magkita rito mostly uh, mga expansion plan yung kanyang mga article. So ICT, uh, port operator pero mostly nag-expand siya outside Philippines. So here are some articles of this company. So dati, okay, so may nag uh, insider buying pala. Okay, nung ano 194 pesos. Di diba? So 194, ayan, and fast forward today. So mo ang nakobra na. Okay, si Ricky Razon pala guys yung uh, gumawa ng insider buying and kung mapapansin niyo, itong si Razon right now eh friendly din sa kanya ngayon yung gobyerno. So medyo madikit sa kanya, di ba? So, ayan nag-expansion Manila, fifteen billion okay, Future growth driver yan. Expansion in Australia, okay, VICT press for next generation shipping with cutting edge port infrastructure. Another expansion naman, Mexican subsidiary joins Astom Tropel Port of Manzanillo. ICT Croatian Port and Rail Cargo Group launch new rail service between. uh, Regeca and Budapest. So, pag ganyan na nag-expand, uh, more service mo offer nila, potentially additional growth driver. So, ICT sa subic port bolster trade with South China and Vietnam through new service. Ayan, di ba? Ricky Razon wins 25-year deal to operate Africa's biggest port. Okay, na pag nag-prosper nga yung Africa na yan, goods yan iba ICT so nag-grow siya 10% uh, for the first half of the year so again another expansion of the fleet in Melbourne terminal every yeah, gigasource ICT size set sale for global dominance 700 million loan from the Metrobank group na siyempre gagamitin niya ulit yan for expansion And, Indonesian na rin, okay? Ricky Razon's ICTSI set sail for Indonesian economic growth. Which is, uh, my port din siya dyan, okay? And then, uh, recently, ICTSI to complete uh, AU325 uh, Melbourne port expansion in, ayan o, oh, December. So, this year na, basically, next year, magmamaterialize na yan kung maganda yung expansion na ginawa nila dyan. So, technically, ang dami ano, uh, future potential growth driver. Now, ito yung latest na sinubmit nila sa PSCH. Uh, Results of operation and uh, key performance indicator. So, gross revenues uh, from port operations, 9-month uh, period, na-increase ng 7%. EBITDA, nag-increase ng 6.6%. And then you have the net income attributable to equity holders, uh, nag-increase ng 4.2%. And then you have the earnings per share, uh, basic and diluted, nag-increase ng 5.7%, diba? So TEU volume na hinahandle nila 2022 versus 2023. Pero ano lang to, uh, 3 months ended, September 30 Asia still increasing, Americas uh, double digit increase. Meanwhile, EMEA nagdecline ng ano 5.6%. Pero in totality, uh, still increasing 2.3%. So yung EMEA nila which is yun yung nagdecline decline uh, Iraq, Poland, Croatia, Madagascar, medyo ma mahirap nga to na ano, di ba? Mag-operate ata diyan Nag-decrease ng 5.6%. Mainly due to the expiration of the concession contract at PICT. Partially tampered by volume growth due to market recovery at uh, BGT. Excluding the PICT, volume from the EMEA segment would have increased by 18.9% for the quarter. So gross revenues from port operations... So, Asia actually uh, nagde nag-decline 7.1%. Meanwhile, Americas and EMEA uh, still increasing 15.8 and 5.5 which is actually yung Americas, di ba? Yan yung I think medyo dapat dyan siya mas mag-expand eh. Kasi mas mayaman na bansa yan. Na actually nakakahabol na siya, no? 224, 246, malapit na. Okay? Okay. So, the gross revenues from the Asia segment decreased by 7.1% mainly due to the slowdown in trade activities at VICT, MICT, and certain Philippine terminals, uh, lower revenues from ancillary services. So, medyo hindi to okay kasi makikita nyo majority na nilang revenues still Asia na hindi kailangan or hindi dapat mag-continue yung decline na yan. Now here's my growth overview for ICT uh, almost half trillion in market cap counting continuing, so revenue still increasing pero actually on the last 2 years lang talaga siya nag-pick up di ba almost flat siya nung ano 2018 to 2021 net Eat cap also increasing cash flows increasing free cash flow increasing okay short term obligation uh, okay I think can be covered easily short term debt ganon din short outstanding, standing uh, flattish and debt to na still bubaba ng bubaba yung leverage nila so hopefully ma ano na yan ma push nila into below 3 pero medyo ba mahirap kasi aggressive sila ngayon uh, mag expand and umutang okay So, it's an all-check company with an ROIC of 9.6%. Pwede na, no? Na still expanding. So, quarterly performance, revenues. Actually, uh, nag-flatish -flat na pala siya. <laughs> okay? Net income still increasing. Cash flows medyo pababa. And dividend, So, mimigay ito ng dividend. And I think uh, at least medyo generous din siya mamigay ng dividend. So, here's the dividend yield history ng company na to. So, 2.10, 1.3, 2.10, and then nag-grow siya uh, 2.2, nag-grow ulit uh, 4.2. So, nag-grow siya recently, possible ba magtas ulit siya next year? So, 4.2% uh, dividend yield. So, kailangan lang nilang magbayad guys ng ano, uh, 20 billion in cash. So 20 billion is uh, based on their income. Parang 75% di ba? Pero in terms of cash flows, which is din manggaling yung dividends naman talaga. Mababa -aba pa actually, parang 30% payout ratio, okay? So technically, uh, kayang-kaya nilang itas kung gusto nila. Now, for the fair valuation of this company So, for the past 3 years, Nag-grow siya double digit, 11.61%. If mag-continue yan, let's say mag-materialize lahat na kanyang in-expand and mag-maintain niya yung double digit growth after 5 years, 378 pesos undervalued. So, 378, that would be all time high. Eh? Dito pa yan, okay? On a quarterly basis, eh, medyo uh, flattish na siya, okay? Actually, negative if uh, mag negative growth siya for the next few quarters or i should say few years 224 pesos overvalued na siya so 224 babalik with charito okay actually yan yung previous high niya so technically di siya pwedeng maging ano uh, negative growth ngayon kung mag flat flat lang siya okay for the next few years For some reason, 235 pesos overvalued pa din. So, 235 actually nandyan siya ngayon. Malapit, di ba? So, technically, fairly valued lang siya nagtre-trade. So, I do own an ICT, a small position in my portfolio. Sinasabayan ko lang yung potential momentum niya. And kapag may momentum siya, and nagkaroon siya nga siya ng uh, literal na slowdown or nag -flat -flat siya, Possible, ko na yan to raise some cash and buy some companies that I think much more attractive uh, valuation and dividend and yung kanilang growth prospect Anyways ICT is still a decent company and ang play sa kanya is more na growth play kailangan mag-grow talaga siya hindi siya value stock right now in my opinion pero meron siyang decent na dividend yield right now. 4% for a blue chip company na medyo malalaking company na din. And that's it for today's video. Thank you and bye-bye. Like and subscribe.